Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас енӗпе историне кӗрсе юлнӑ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа республикӑри Туслӑх ҫуртӗнче те пысӑк уяв иртрӗ. Мӗн шутлаҫҫӗ-ха паянхи ҫамрӑксем аслӑ вӗрентекенӗмӗр пирки? Мӗнле шухӑш-тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ вӗсем паян? Ҫакӑн тавра пулчӗ унти калаҫу. Пурнӑҫри кашни тапхӑр хӑй улӑпӗсемпе палӑрса тӑрать. Пирӗн халӑхшӑн ҫавӑн пек ҫын Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл педагог та, ҫыравҫӑ та, этнограф та. Ун пирки чӑваш патши, чӑваш патриархӗ, чӑваш Ломоносовӗ тесе паллах ахальтен каламан. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫын илемлӗ литература, истори, медицина, музыка, ҫут ҫанталӑк, ял хуҫалӑх тата тӗн кӗнекисене чӑвашла куҫарас тӗлӗшпе ҫав тери пысӑк ӗҫ тунӑ. Иван Яковлевич Яковлев ҫине тӑнипех чӑваш шкулӗ, чӑваш театрӗ, киновӗ, музыки, литератури йӗркеленнӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Яковлева пирӗн халӑх яланах хисепленӗ, халӗ те унран тӗлӗнеҫҫӗ, сума суса вӗрентекенӗмӗрӗн пархатарлӑ ӗҫне малалла аталантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек ӗмӗт-тӗллевлӗ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ Иван Яковлев ҫамрӑксен чӗринче ятпа иртнӗ ҫавра сӗтеле пуҫтарӑнчӗҫ. Наци радиопе Тӑван радио нумаях пулмасть «Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем» ятпа пултарулӑх конкурсӗ пуҫарса ячӗ. Унта ҫичӗ ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш кино пӗрлешӳ те ҫак паллӑ ҫул чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Кашни чӑвашшӑн Иван Яковлев хӑйне евӗрлӗ аслатте, ман шутпа, пулмалла. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи кӑҫалхи ҫул Чӑваш Республикишӗн анчах мар вӑл, пӗтӗм чӑвашсемшӗн питӗ пысӑк уяв. Чӑваш кинона илсессӗн, чӑваш кинора питӗ нумай упранать кинолентӑсам, Иван Яковлевич ҫинчен каласа паракансам. Эпир ҫав киносене шкулта, шкулти атьсене, шкулта вӗренекен атьсене кӑтартма тӑрӑшасшӑн. Кашни курав умӗн каласа парасшӑн, кам вӑл Иван Яковлевич Яковлев. Мӗн вӑл тунӑ чӑваш халӑхӗшӗн? Ҫамрӑксем нихҫан та манса ан кайччӑр. Кам вӑл пиншӗн Иван Яковлевич Яковлев? Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин ертӳҫи Лев Кураков Иван Яковлевӑн вышкайсӑр пысӑк ӗҫӗсем халӑх чӗринчен нихӑҫан та тухмасса пӗлтерчӗ. Патриархӑн пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫне пӗр тӗвӗре пулса малалла та тӑсса аталантарса пырасчӗ терӗ вӑл. Сцена ӑстисем те куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Иоаким Максимов Кошкинскийӑн Константин Иванов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектаклӗн пӗр сыпӑкне курма та, юрӑпа ташӑ артисчӗсен пултарулӑхӗпе киленме те май пулчӗ ҫак ҫутӑ та илемлӗ кун.